Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naggapu iti pagayamtayo a nagpailinged iti nagan nga Aljun a taga-La Union. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, lalakiak ngem maysaak a takrot. Mabutengak iti kasipngetan. Nangruna no adda mangngegko nga istoria maipapan iti al-alia. Rugiak man ti agsalaysay idi agtawenak iti 14." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayamtayo a ni Aljun ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inton nalpastayo a mangan, aginnawkan, Mirasol, saanmon nga ipabigat ti iinnawam. Sika met, Aljun, agpakanka iti aso. Sa pay nagsipnget iti ruar. Apay aya no nasipnget? Mabutengak ngarud. Ania ngay ti pagbutngam? Amangan no adda al-alia. Mamatpatikanto met iti al-alia. Baketakon, ngem diak pay nakakita iti al-alia. Panunotmo laeng dayta. Limmallalakianka a takrot. Wen ngarud a, Tatang, saankami met a takrot ken ni Manang Lin. Uray a, ta nalaingak met idiay pagadalan. Saan a kas kenka. Uray a, ta saanak met a takrot a kas kenka. Ala ketdi, mangankayo. Amangan no agapakayo manen. Ania pay laeng ti ar-aramidem ngay? Nakainnawakon. Naisaganakon diay kanen ti aso. Diay laengen mapan mangpakan ti aramidem. Sika ngaminen a ti mapan mangpakan? Naglalaingam ngay. Siak la ngaruden ti naginnaw. Ania metten? No dika pay la aggunay, ipulongka kada tatang ken nanang. Wenen, mapanakon. Ilukatko lattan ti silaw ditoy kusina. Ay, medyo masilawan met ketdi idiay ruar. No apay ngamin met a managbutbutengak. Daytoyen ti kanen ti aso. Rummuarakon, ket apaman a maitedko, tumarayak nga umuneg. Narigaten, amangan no makakitaak iti al-alia. Dagul, adtoy ti kanem. Ha? Bigla naiddep ti silaw. Ha? Ha? Al-alia! Al-alia! Sadino ti ayan ti al-alia? Ha? Sika kadi ti nangiddep iti silaw? Ket pirmi metten a butengmo. Nanang! Ni Manang Mirasol! Ammona la ngaruden a takrotak. Mangloko pay laeng man. Apay nga inaramidmo ti kabsatmo ti kasdiay, Mirasol? Kayatko laeng met a kitaen ti reaksionna, Nanang, no talaga a mabuteng met laeng. Inton maminsan, diak kayaten ti agpakan iti aso, Nanang. Ay. Ni Manang Mirasol lattan ti agpakan iti aso. Sika ngarud a ti aginnaw, ta siak ti agpakan iti aso. Diak kayat. Trabahom ti aginnaw. Inton maminsan, saanmon nga ul-uliten ti inaramidmo, Mirasol. No ulitem pay, sikanton ti agpakan iti aso. Wen, Nanang. Sige, mapankayo maturogen. Apay nga addaka ditoy siledko? Manang, mabalin kadi a ditoyak a maturog? Apay, ket adda met siledyo ken ni Mirasol. Imbag idiay ta saggaysakayo iti kama. Masuronak ngarud kenkuana, Manang. Uray agaplagakon ditoy datar, tapno saanka a madisturbo iti ar-aramidem. Sige, ala ngarud, agaplagka pay laeng dita. Diak pay ngamin nalpas toy project-ko nga ar-aramidek. Wen, Manang. Ania ti nagapaanyo aya ken ni Mirasol? Saankami a nagapa, Manang. Binutbutengnak ngamin. Kunak no al-alia ti nangiddep iti silaw, ni met gayam Manang Mirasol. No apay met ngamin a managbutbutengka? Diak ammo a, Manang, no apay a kastoyak. Tatang, kuna ni Carlo a kaeskuelaak, adda kano white lady nga agpakpakita iti rabii idiay batog ti mangga a malabsanmi, no mapankami ageskuela. Ay, anakko, malablabasak daydiay a mangga manipud pay idi baroak, ngem agingga ita, awan pay nakitak a white lady. Idi siguro a ket awan. Ngem ita, adda kano agpakpakita a white lady, Tatang. Istoria laeng dayta, anakko. Saanka a mamatpati. Agpayso kano, Tatang. Saanmo nga ipapilit. Diak la mamati ti dayta nga ibagbaga ti kaeskuelaan. Nakapimpintas a talaga ni Carla. Talaga a crush ko. Ngem mabainak met a mangibaga a crush ko. Naimbag laengen a. Ta isu ti nairana a katugawko. Hoy, Aljon. Ha? Apay a kitkitaennak? Adda kadi rugit iti rupak? Ha? Ay, awan. Nagpintaska ngamin, isu a kitkitaenka. Pasablogannak man a kunakon. Ay, wen gayam, naaramidmo kadin diay assignment tayo iti math? Wen a, inaramidkon idi rabii. Kasta kadi? Mabalin kadi nga isurom no kasano nga aramiden? Diak ngamin masursurotan. Ala, iruarmo ngaruden ti notebookmo ta isuroka. Ta awan pay met maestratayo ita a subject. Ay, wen gayam, awisenka inton Sabado. Birthday. Kuna ni Nanang, awisek kano dagiti gagayyemko. Kasta kadi? Happy birthday ngarud a. Ania nga oras ngay nga umayak? Alas 4 kano iti malem. Adda ngamin papanan ni Nanang iti agsapa. Ah, sige. Agpakadaak ngarud kada Nanang ken Tatang. Nanang, agpakadaak koma, ta adda papanak. Sadino ti papanam? Birthday ni Carla a gayyemko, ket agaw-awis. Di mapanka, ngem dika unay agpakpakarabii. O, Nanang. Ay, ni Tatang ngay? Adda napananna, di pay simmangpet. Dakayonto la ngaruden ti mangibaga kenkuana nga adda napanak. Wen, anakko. Sige ngarud, Nanang, mapanakon. Carla, agpakadaakon a. Alas 6 met gayamen. Mabiit laeng, mangibalkotak laeng iti iyawidmo. Saanen, kababain met. Nanganak metten. Para kada Nanang ken Tatangmo a, ken kada Manangmo. Alaman laengen. Ngem, saan ngata a kababain kada Nanang ken Tatangmo? Isuda met ti nangibaga nga ibalkotanka. Imbagak ngamin a sika ti mangsursuro kaniak iti assignment-ko, no saanko nga ammo nga aramiden. Pakaragsakak ti mangisuro kenka, no adda saanmo nga ammo nga aramiden, Carla. Agpayso? Wen met. Kasta ti kinapategmo kaniak. Ha? Napategak kenka, kunam? Ha? Kua? Napategka kas gayyem, kunak. Ah, kasta kadi? Ah, mabiit la ngarud, ah, ta mangibalkotak iti iyawidmo. Ay, talaga a narabianakon. Mabainak met ngamin nga agpakada a dagus ken ni Carla. Ken kasla diak met ngamin mapanawan. Ania ngay ita, narabianakon. Ay, sapay malabsak ti mangga a kunada nga adda white lady na. Ay, imbag ditoy kalsada, ta nalawag pay. Isu a diak pay kasapulan ti silaw. Saan a bale, adda met flashlight toy cellphone-ko. Isun ti usarek a pagsilaw, inton suminaakon iti kalsada. Dandaniakon iti mangga a kunada nga adda white lady na. Ha? Adda puraw iti puon ti mangga. Ha? Tumarayakon! Taray, Aljon! Taray! Nabatik ti maysa a tsinelasko! Ay, diakon kayat ti tumaliaw. Tumarayak lattan, agingga a makaadayoak. Ay, subliakto inton bigat ti tsinelasko. Apay a narabianka? Kunak a saanka nga agpakpakarabii. Nanang, mabainak met ngamin nga agpakada a dagus ken ni Carla. Ania ngay dayta bitbitmo? Impayawid ni Carla. Ala, ipanmo lattan idiay ref, ta nangankami metten. Mapankanto met maturogen ta rabiin. O, nanang. Mabiit man laeng. Apay a kasla agkalkaling-etanka? Ha? Ay, awan, nanang. Nabannogak laeng siguro a nagna. Sige, mapanka ngaruden iti pangibabaonak kenka tapno makainanaka metten. Mapanko sublian ti tsinelasko a nabatik idi rabii. Diakon imbaga kada nanang ti nakitak. Ta amangan no katawaandak laeng. Ay, ngem, white lady ngata ti nakitak idi rabii? Ngem apay a kuna ni Tatang a saan a pudno nga adda white lady? Wenno, pilpilien daydiay a white lady ti pagpakitaanna. Ay. Adda itan ti mangga. Ay. Ayan ngata ti tsinelasko? Ay, daydiay. Ay. Kitaak man ti paset a nakakitaak iti white lady. Ha? Sako met gayam. Apay met ngamin nga adda nangibati iti sako dita? Pirmi la ketdin ti butbutengko idi rabii. Sako met gayam ti kinabutengko. Ay na, nakakatkatawa met ti istoriam, Aljon. Managbutbutengka met gayam. Carla, diak man ammo no apay a kastoyak. Kuna daydi apongko, no kano managbutbutengka, no kasdi nga adda matay, iggamam kano tapno mapukaw ti butengmo. Agpayso ngata? Diak ammo a. Dayta met ti kuna daydi apongko. Kayatko met a maikkat ti kinatakrotko. Padasekto man met dayta nga imbagam. Nagbayag metten da Tatang ken Nanang a napannak idianda. Awan metten aramidenta. Natrabahota metten amin nga imbilinda. Ay wen, agbuyata laengen iti TV tapno saanta a maboring. Ha? Ay, wen, ania? Ania ngata ti mayat a pabuya ita? Mabiit laeng a. Ilukatko ti TV. Ta agkitaak man iti mayat a pabuya. Wow! Ha? Mayat daytoy a pabuya, a. Nakabutbuteng met dayta, manang. Ialismo. Isu ngarud ti kayatko a buyaan. Sika laengen ti agbuya. Rummuarak. Diak kayat dayta a pabuya. Takrotka ketdi, a. Bakla. Tatang, sadino ti papanam? Natayen ni Lolom. Mapanak idiay daan a balaymi, ta idiay kano ti ayanna ita. Saan pay a nabalsamo. Pagtutungtonganmi pay, agkakabsat, no ania ti aramidenmi. Umayak met, Tatang. Siguradoka? Amangan no saankanto manen a makaturog no makakitaka iti bangkay. Siguradoak, Tatang. Kayatko a makita ti bangkay ni Lolo. Apay met a kayatmo a kitaen? Sigud-sigud ket saanmo a kayat ti makakita iti bangkay. Kayatko nga iggaman ni Lolo. Bareng maikkat ti kinamanagbutbutengko, Tatang. Sabagay, nangngegko met daytan. Ngem diak la ammo no agpaypayso. Kayatko a padasen, Tatang. Awan met ketdi ti dakesna no padasem nga agpayso. Ita ta naiggamam ni Lolom, ania ngay ti riknam? Awan met, Tatang. Kastoy gayam ti bangkay. Nalammiis. Ay, wen a, ta awan ngarud biagnan. Bareng maikkaten ti kinatakrotko, Tatang. Ket, mabatika ngarud ditoy wenno sumurotka kaniak idiay salas? Sumurotak kadakayo idiay salas, Tatang. Ala, umayka ngaruden. Ta agtutungtongkami pay nga agkakabsat. Kumusta ti riknam ita? Naikkaten ti kinatakrotmo? Lablabanak laeng ti riknak, manang. No ma-imagine ko ti rupa ni Lolo, pilpilitek latan a lipaten iti lagipko. Rumbeng laeng a kasta ti aramidem. Manon ti tawenmo, ngem takrotka pay laeng. Isu ngarud a kayatko a labanan daytoy a riknak, manang. Wen a, tapno saannaka a kanayon a luklukuen ni Mirasol. No saankanton a takrot, sumardengto metten ni Mirasol a manglukluko kenka. Diak man ammo ken ni Manang Mirasol. Ammona la ngaruden a managbutbutengak. Kaykayatnak pay laeng a luklukuen. Wen a, ta ammona a takrotka. Ngem no saankanton a mabuteng, sumardengto metten a manglukluko kenka. Kumustaka itan? Timmuredka kadin? Panagkunak, adda met nagbaliwak. Saanak met unayen a managbutbuteng. Ngem adda latta dayta a riknak no kua. Buyogam lattan iti kararag, no kasta a sumken ti riknam a makariknaka iti panagbuteng. Agkararagka laeng. Agyamanak kadagita nga isursurom a, Carla. Gapu kenka, isu a nabawasan ti kinatakrotko. Ken, nakatulong ti kanayon a panangawismo kaniak a mapan iti simbaan. Aniaka kadi? Siak ti rumbeng nga agyaman kenka, gapu kadagiti insursurom kaniak. Nangruna iti math. Agingga ita a college tan, sika pay laeng ti kanayonko nga asitgan. Saan kadi a kinunak a pakaragsakak ti mangisuro kenka? Agyamanak, Aljon. Gapu ken ni Carla, in-inut a napukaw ti kinatakrotko, Mr. Lonely. Nagarumak kenkuana ket sinungbatannak. Isu nga ita, kaayan-ayatkon ni Carla. Kastan ket agyamanak. Toy pagayammo, Aljon. Agyamanak met pagayam, Aljon, iti daytoy a pakasaritaan. Ket nasayaat met ta napukawen ti kinatakrotmo. Ken kablaawanka gapu ta sinungbatannaka ti babai nga ay-ayatem. Ala, sapay la koma ta agtultuloy ti ragsakyo. Ditan papagayam ti naggibusan ti pakasaritaan ni Aljon ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti script ni Mary Ann Nalica, iti direksion, Virgie Peclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Joyce, manipud Bagulin, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naanus ken managisem ni Nick idi nagarem kaniak. Isu a saanak a nagduadua a nangaklon iti ayatna. Ket nagdennakami metten. Ngem kabayatan ti panaglabas dagiti aldaw, mariknak ti panagbaliw ti ugali ni Nick. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Joyce ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Addaka met gayam, anakko. Asino ti kaduam a nagawid? Adda kadi ni Nick? Siak laeng, Tatang. Nagapakayo kadi manen? Saan a rumbeng a maammuan ni Tatang a kabkabilennak ni Nick. Amangan no ania met ti maaramidanna. Nasken a makapanunotak iti irasonko. Oy, Joyce, nagulimekka met. Ah? Ay, kua, Tatang. Mailiwak ngamin kadakayo, isu a nagawidak. Oh, adtoy, oh. Ginatangko daytoy para kadakayo. Saanka latta koma a gimmatang. Adu met ti nateng ditoy. Isu a saanak a maawanan iti sidaen. Uray a, saan met a dakes no ikkankayo sagpaminsan. Adda natalged a trabahok, Tatang, ket kabaelak ti gumatang. Ala, umayka ngaruden, ta inta agkape idiay kusina. Oh, Joyce, dakkel ti nagbaliwam a. Uray sika met a. Kumustaka met ngay? Adda kadi metten asawam? Addan. Sika ngay? Ah? Single-ak latta agingga ita. Inur-urayka ngamin. Ngem adda met gayamen kadendennam. Saannak man nga angawen iti kasta, Denver. Nay, addaka met, Denver, barok. Ania ti masapulmo? Kua, Tata. Bumulodak koma iti pala. Aya, sige. Ngem agkapeka pay, a? Kakaisuna a nagawid ni Joyce. Ammok nga ita laeng manen nga agkitakayo. Adda ginatangko a sidaenta, babe. Naimbag ta nagsublikan. Pasensiakan kadagiti naisawangko, a. Nabannogak laeng siguro. Ala, isaganam ngaruden ti kanenta. Mabisinakon. Okay. Ania kadi manen ti imbagbaga ni tatangmo kenka? Awan met ti dakes nga imbagana, a. Amangan no nagipulongka manen kenkuana? Apay kadi a kasta ti ibagbagam kaniak? Kagurguranak ni tatangmo. Respetuem koma met a ti amak. Siak ti masaksakitan iti kasta nga ibagbagam. Kasano met ngamin? Nasakit ti panangkitkitana kaniak tunggal umay ditoy. Kasdi a talaga ni Tatang, babe. Isu a mairuamka koman. Ken makiistoriaka met ngamin kenkuana, a? Nagadu a dramam dita. Inka ket isaganan ti kanenta. Apay a nasapaka? Adda ngarud duty-k ita. Alangan met nga aglanganak manen. Awanen ti kanenta no aglanganak manen. Sa pay awan trabahom. Gapu ta awan trabahok, awan metten serserbik? Isu kadi ti kayatmo a sawen? Saan met siguro a dakes no ibagak ti pudno, babe. Sige, saantan nga agapa. Ta adda pay ti napateg a papanak ita. Ti kunam ketdi, adda sabali a kasinnarakmo. Ni, siak pay ti atapem nga adda dakes nga aramidna? Ket no sika ti adu ti kachatchatna. Oy, dika agsasao iti kasta. Makaramanka kaniak. Ibbatam ti imak. Masaksaktanak. Maminsan pay a sawem dayta. Kabilenkan. Bes! Apay dayta imam? Ania't napasamak? Awan daytoy. Dimo lattan ikaskaso. Dinangrannaka kadi manen ni Nick? Saan. Apay koma a dangrannak ngay? Ammok ti ugali daydiay a tao. Sadut la ngaruden, nagpuskol pay ti rupana. Sika met, Bes. Boyfriend-ko daydiay, ania? Ay, apay ngamin no i-break-mon? Isu met laeng a dinaka tulongan. Diak ngarud kabaelan, Bes. Ay, martirka a talaga. Apay pay la a makirelasionka iti kasdi a klase ti lalaki? Ay, no siak la ti sika, nabayagen nga in-break-ko daydiay a lalaki. Agbaliwto met laeng, Bes. Huh? Ania nga agbaliw? Nasuroken a maysa a tawenyo. Agingga ita, awan pay ti makitak a nagbaliwanna, Bes! Ne, dakayo met gayam, Nana. Ania kadi ti masapulyo? Umayko koma singiren ti abangyo. Tallo a bulanen a saankayo a nagbaybayad. Ha? Ne, awan kadi ti inted ni Nick kadakayo, Nana? Intedko ngamin kenkuana ti abangmi para iti tallo a bulan. Awan pay met, balasangko. Ah, sige. Inton malem ngaruden, Nana. Alaek pay ti sueldok. Oh, sige. Agyamanak. Ah, awan aniamanna, Nana. Siakto lattan ti mapan idiay balayyo. Tapno saankayon a mabannog nga umay ditoy. Unayka metten, Nick. Nangus-usaram iti kuarta a pagbayadmo koma iti abangta. Nagastoskon. Pangalaanta ngaruden ti pagbayadta ita. Agpampanunotka kadi wenno saan? Makaammokan a. Sika ngarud ti adda trabahona. Awan la ngaruden trabahom. Sika pay ti agsao iti kasta. Apo, unayka metten, Nick. Saantan nga ubbing. Nagastosko ngarud ti kuarta. Dimo urayen a maumaak kenka. Ania koma? Sika laeng aya ti babai? Adu pay dita. Mano a tawen nga inan-anusanka, Nick? Silulukat ti ridaw no kayatmon ti pumanaw. Kasta gayam a. Sige, ag-break-tan, ket makaammoka metten iti biagmo. Ngem sakbay a pumanawka, balonem daytoy. Ah! Annayko! Nana, adtoyen ti abangmi. Agyamanak, Joyce. Ne, naan-ano dayta rupam? Ay, saanyo lattan nga ikaskaso, Nana. Ammok ti makagapu, balasangko. Kinabilnaka manen ni Nick ania? Ngamin, tunggal mapanak idiay ayanyo, kanayonko a mangngeg nga agap-apakayo. Wen ngarud, Nana. Naimbag man ta maan-anusam ti kasdiay a lalaki. Sika laeng ti agtrabtrabaho para kadakayo a dua. Naimbag koma met no tulongannaka nga aglaba ken agluto. Kasla saan pay. Wen ngarud, Nana. Isu a nasaysayaat siguro no pumanawakon ditoy. Ay wen, no para kaniak, ket nasaysayaat no umikkatka pay. Amangan no saan laeng a danog ti malak-ammo kenkuana. Kasano ngay no patayennaka? Daydiay ngarud ket, Nana. Bay-am ni Nick. Kitaek man no adda pagbayadna iti abang inton awankan. Tatang. Nay, naan-ano ta rupam? Ay, awan daytoy, Tatang. Ni kadi Nick ti akinggapuanan iti dayta? Tatang. He! Saan a mabalin ti kasta nga ar-aramidenna kenka. Saan a maikari kenka ti kas kenkuana. Saannak la ngaruden a respetuen, kasta pay laeng ti aramidenna kenka. Ha! Diak mapakawan daydiay a lalaki. Baybay-anyon, Tatang. Makiwinnaswaskan kenkuana. Anianto ngay ti pagbanagam no kas kenkuana ti pakikallaysaam? Naimbag pay ni Denver ta respetuenna. Adda itakayo manen, Tatang. Gayyem laeng ti pangibilbilanganmi iti tunggal maysa. Ngem no kas kenkuana ti pakiasawaam, awan ti pagdanagam. Nagaget ken narespeto ni Denver. Bes, pudno kadi ti nangngegko a nag-break kayon ken ni Nick? Wen, Bes. Ay, naimbag laengen ta nalawlawagan ti panunotmo. Ngem mailiwak kenkuana, Bes. Ania? Kalpasan ti inaramidna kenka? Wenno, kayatmo manen a kabilennaka? Ay-ayatek unay ni Nick. Ay-ayatem a, ngem ay-ayatennaka kadi met? Diak pay nakita a sinukonnaka ditoy, Bes. Awan ngarud ti orasna. Kasano nga awan orasna kunam ket awan met trabahona? Ay na, dimon ikalintegan daydiay nga ex-boyfriend-mo. Dimo kanunongan ti madi nga aramidna. Sika laeng ti nakakaasi no kasta. Bes, no siak ti sika, agpaaremak laengen ken ni Denver. Ha? Ay, dinak man angawen a kasta. Naimbag ni Denver, ta kanayonnaka a sukonen idi saanmo pay nga inaklon ni Nick. Apay, dimo makita ti nagdumaanda? Wenen, Bes. Ken maysa, no ay-ayatennaka ni Nick, tulongannaka koma. Ken dinaka pagbalinen a kasla babaonen. Joyce, mabalin kadi ti agarem kenka? Ha? Makatawenen ti napalabas, sipud nag-break kayo ken ni Nick. Mamatiak a naka-move on kan kenkuana. Kua? Mabalin kadi met laeng? Sige, a. Nabayagen nga agam-ammota, Joyce. Nabayag metten nga inlimlimedko ti panagayatko kenka. Gapu ta diak kayat a madadael ti relasionyo ken ni Nick. Ngem panagkunak, ket ti Dios ti nangaramid iti dalan tapno agsublika kaniak. Sika talaga. Pudno met, saan kadi? Ta no saankayo pay a nag-break ken ni Nick, agsublika kadi pay kaniak? Kayat a sawen dayta, siak ti naituding a para kenka. Sika talaga. Ala, manganta ketdin ta ni, mabisinakon. Adda madlawko kenka a, Joyce. Ania dayta, Tatang? Madlaw a naragsakka. Ni kadi Denver ti makagapu? Saanyon a damagen pay, Tatang. Joyce! Isu met dayta agpukpukkaw dita ruar. Umunegka pay, Denver! Saanak pay a nakasagana. Agawaam ngaruden, babe. Amangan no maladawka iti trabahom. Wen, agpellesak laengen. Denver barok, agyamanak a. Iti ania, Tata? Agyamanak iti panangas-asikasom iti anakko. Ammok a nasayaat ti masakbayanna kenka. Ket sapay la koma ta saankanto a pulos nga agbaliw. Namnamaanyo dayta, Tatang. Ay-ayatek unay ni Joyce. Ket diak kayat a mapukawko manen. Agyamanak, barok. Bes, asino diay nangitulod kenka? Ni kadi Denver? Wen, ni Denver daydiay. Ay na, nag-sweet a talaga ni Denver. Ay, kaano ngata a maaddaanak iti nobio a kas kenkuana? Addanto met laeng a. Ammom, no saanka la a best friend, amangan no inagawko kenka ni Denver. Ay, saanmo met laeng a kabaelan, Bes. Siak kadi pay ti kunam, Bes. Sexy ken napintasak met. Isu a kabaelak nga agawen ni Denver kenka. Uray ania pay ti aramidem, saannak nga isukat ni Denver. No ania man ti planom, ibagak kenka, Bes, ita pay laeng, dimon ituloy. Wen kadi? Kunkunak met laeng daydiay, a. Apay koma nga agawek ni Denver kenka, ket adda metten ni Kiefer ko. Ala, sapay la koma, ta agtultuloy metten ti kinaragsakyo ken ni Denver. No kasta, Bes, adda metten boyfriend mo? Ket wen. Ay na, maragsakanak unay para kenka, Bes. Yam-ammokto kenka inton day off na, Bes. Mabalin pay nga ag-double date tayo, a? Ibagamto ken ni Denver. Ay, wen a. Kaykayatko ti kasta. Joyce! Nick, apay a surut-surotennakami? Isu kadi ti baro a nobiom? Isu ti nangisukatam kaniak? Nabayagen nga awanta. Ag-move on kan. Apay, ania ti ikarkaritmo, ha? Saanka met a napintas, a? Wen, saanak a napintas. Isu nga ania pay laeng ti gapuna a kamatkamatennak, ha, Nick? Ti kuartak kadi ti makagapu? Ha? Oh, apay a saanka a makasao? Pudno ti imbagak, saan kadi? Sardengannakamin iti nobiak, Nick. Saanmi a kayat ti makiapa kenka. Isu a pumanawkan. Saan a sika ti kasarsaritak. Kukuak laeng ni Joyce. Pare, saanmo a kukua ni Joyce. Ken saan nga ay-ayam ni Joyce. Tapno ibellengmo lattan no naumakan. A samo la sublian inton mariknam a kasapulam. Sardengannakon, Nick. Gapu ta nabayagen nga awan panagayatko kenka. Ni Denver ti maikari kaniak, saan a sika. Manipud idi, saanen a nagpakpakita ni Nick kaniak. Kalpasan ti maysa a tawen, nagkalaysakami ken ni Denver. Saanak a nagkammali a ni Denver ti pinilik, ta saannak a pulos a dinangdangran. ken dakkel ti respetona kadagiti nagannakko. Ala kastan, ket agyamanak iti inkay panangidrama iti pakasaritaak. Toy pagayammo, Joyce. Joyce, pagayamko, nasayaat met ta dimteng kenka ni Denver, nga isu gayam ti agbalin a katakunaynaymo iti biag. Ala, ket kablaawankayo iti naragsak a pamilia a binangonyo. Sapay la koma ta agnanayon ti ragsakyo. Bueno, papagayam, inka nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Joyce manipud Bagulin, La Union. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Kevin, manipud probinsia ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, paggugustok a dengdenggen dagiti dramayo, nangnangruna ti Mr. Lonely. Isu ngamin ti liwliwami kabayatan ti panagtrabahomi iti construction site a pagtrabtrabahoak. Nangruna ket mangmangngeganen iti YouTube. Isu a naguyugoy met ti riknak a mangipatulod iti kapadasak." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Kevin ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. Bea, anak, awan kadi pay napilim kadagiti agdatdaton kenka? Da kadi Kevin ken Roldan ti dakdakamatenyo, Mama? Wen, iha. Asino kadi kadakuada ti pakariknaam iti ayat? Kayatko pay a tingitingen ti riknak para kadakuada. Ta nasaysayaat met laeng no panunotek pay a naimbag tapno awanto ti pagbabawiak. Nasayaat dayta, iha. Ket siguraduem a nasayaat ti kababalin ti agbalinto a nobiom. Wen, Mama. Ket agyamanak. Saanak nga agpilpili iti agbalin a nobiom, iha. Ti la kayatko ket nasayaatto ti pagbanagam. Nanang, apay nga immaykayo pay laeng ditoy construction site? Nagbaran ti darang ti init. Inyeganka iti balonmo, anakko. Isu pay met a gatangen. Ay na, nagtaktakkayo pay laeng, Nanang. Talaga a nadungngokayo pay la kaniak nga uray dakkelakon. Agyamanak, Nanang. Ipatpategka unay, anakko. Ngem pasensiaka la koman. Gapu ta diak kinabaelan nga insakad ti panagadalmo iti kolehio. Ta nagsakitak met ngamin idi. Ay, nagsapanto la ketdin a pimmusay ti amam. Ala, husto daytan, Nanang. Diyon panunoten dayta. Addanto met la dumteng a napintas a gasat kadata. Ala ketdin, agawidkayon, ta amangan no agsakitkayo pay. Sige ngarud, anakko. Adtoy, awatem ngaruden toy balonmo, ta agawidak metten. Agyamanak, Nanang. Ditoykayo pay, ha? Siakon ti mapan ag-order iti makan. Sige laeng, Alma. Bea, agyamanak a, gapu ta kayatdak latta a pagayam ken ni Alma. Idinto ta baknangkayo. Saan a napateg kadakami. No baknang wenno nakurapay ti agbalin a pagayammi, Kevin. Ti napateg, ket nasayaat ti panagpuspusom. Agyamanak, Bea. Umayakto manen agpasiar idiay balayyo, tapno idariragko ti panagayatko kenka. Dayta ti kayatko kenka, Kevin. Saanka a kas kadagiti dadduma nga iti ruar ti pagdatonanda. Diak kayat ti kasta, Bea. Napinpintas met laeng no idiay balayyo ti pagarumak kenka. Ditoyakon nga aguray iti pagluganak nga agawid. Ay, makabannog met ti agmalmalem nga agtrabaho. Ha? Ti kotse ni Roldan. Apay ngata manen? Nagsardeng met iti sangoanak. Nagalasen ta itsuram. Nagrugitka kitkitaen, Kevin. Ania kadi ti parikutmo kaniak, Roldan? Awan met ar-aramidek a dakes kenka, a. Ania nga awan? Hoy, sika a mamirmiraot, a. Adaywam ni Bea, ta saankayo a bagay. No dimo adaywan ni Bea, pagbabawyamto ti aramidek kenka. Ania? Diakto aramiden dayta. Ay-ayatek ni Bea. Kutoka laeng a maidilig ken ni Bea. Saanka a pulos a maikari para kenkuana. Nagsakit ti panagsasao, Roldan. Ngem ipasiguradok kenka a saanak nga agtalinaed a kastoy. Addaakon, Nanang. Sige. Aginanakan, anakko. Ta madamdama laeng, mangantanton. Ne, apayen? Nakalidlidayka met a simmangpet. Adda kadi parikut, anakko? Nanang, makaritak sa met kadagiti imbagbaga ni Roldan kaniak itay. Laisennak unay gapu iti kasasaadtayo iti biag. Apay, ania kadi manen ti imbagbaga daydiay a tao kenka? Tagibassitennak unay, gapu ta maysaak laeng a construction worker. Ken awan nalpasko nga adal. Ay, Kevin, anakko. Maasianak unay kenka. Ngem dimo lattan ikaskaso daydiay a Roldan. Natured laeng nga agsao, gapu ta dina napadasan ti nagrigat a kas kadata. Nanang, nagrigat la ket ngamin ti adda a panagbiagtayo. Apay nga inawisnak ditoy a parke, Kevin? Adda kadi kayatmo nga ibaga? Wen, Bea. Talaga nga adda kayatko nga ibaga kenka. Ket sapay la koma ta maawatannak. Ania dayta? Makaritak ngamin kadagiti pananglalais kaniak ni Roldan a karibalko idi tapuso. Kanayonnak ngamin nga uyawen no kasdiay nga agkitakami. Ket, ania ti kayatmo nga ibaga maipapan iti dayta? Kayatko nga ituloy ti panagadalko. Ngem awan kuarta a busbusek. Isu a kayatko ti agabroad. Ania? Kevin, saanen a masapul nga umadayoka tapno maituloymo ti panagadalmo nga uray ditoyka laeng. Ngem kasano koma? Diak met kabaelan ti agbalin a working student. Apay ngamin nga ita la nga ibagam a kayatmo gayam ti agadal? Matulongannaka ni Mama. Gapu ta adda foundation-na a mangisponsor kadagiti kas kenka. Agpayso, Bea. No kasta, kayatko a makasarita ni Mamam. Sige, iho, manganka laeng, dika agbabain. Agyamanak iti panangtedyo kaniak iti oras, Doña Freda. Awan aniamanna, iho. Nasao kaniak ti anakko nga interesadoka kano nga agadal manen. Wen, ma'am. No kasta, tulonganka. Iserekka kas maysa kadagiti scholar iti foundation-mi. Libre amin. Adda pay allowance-mo. Agyamanak no kasta. Ikarik, ig-adko ti agadal tapno makaturposak, ket naranraniagto met laeng ti masakbayak. Dagita ti kayatko a mangngegan, iho. Ket sapay la koma ta matun-oymo dagiti arapaapmo. Kasla kaano laeng idi intuloymo manen ti panagadalmo, Kevin? Ita, umadanin ti panagturposmo. Adda met gayam iduldulinmo a kinasirib. Isu a patiek a trabahonto ti mangsapul kenka. Wen ngarud, Bea. Ket diakto mauma nga agyaman kenka gapu iti panangtulongmo kaniak a makaasideg iti inam. Awan aniamanna, Kevin. Agpagayamka. Isu nga inaramidko ti kasdiay. Ngem uray tinulongannaka ni Mama, no dimo met sinaysayaat ti panagadalmo, saanmo a magteng ti ayanmo ita. Agyamanak, Ma'am Bea. Ah? Awanta met idiay classroom tapno awagannak iti kasta. Ammom, Bea, sika ti kangrunaan nga inspirasionko no apay a nareggetak nga agadal. Agyamanak no kasta. Sapay la koma, ta maikariakton dita pusom. No ita, dimo pay la panunoten dayta a banag. No data ti agkagasat, datanto latta. Ti napateg ita ket matun-oymo dagiti arapaapmo iti biag. Magmagnaak laengen nga agawid. Isu pay ti pagplete. Grabe met daytoy a kotse. Pirmi metten a nagpaigid. Hoy! Kuto! Aglisika iti dalanko no dimo kayat ti mapis-it. Apay ngamin nga impaigidmo unay ti luganmo? Ket naglawa met ti kalsada. Ania? Kumaritka, ha? Agurayka man. Oh. Diak kayat ti gulo, Roldan. Mapanka ketdin. Agpapadatayon a nataktak gapu ta traffic metten. Apay, ha? Nakaritkan gapu ta nakaadalkan? Ti ammom kadi ket diak ammo ti inaramidmo, isu a tinulongandaka da Bea? Ania kadi ti kayatmo a paruaran, Roldan? Sipsipka! Isu a naasideg kenka ni Bea ken ti pamiliana. Ket gapu kenka, naatap kaniak ti babai nga ay-ayatek. Ket daytoy ti tandaanam, ha? Aramidek ti amin tapno mapukawka iti dalanko. Ditakan! Hello, Bea. Umaykan. Itulodka ditoy balayyo. Ngem sakbayna, awisenka ta manganta koma pay iti maysa a restaurant. Ania ti ar-aramidem ditoy, Roldan? Ken, kasla nakainumka pay? Mabalin kadi, itinto laengen sabali nga aldaw ti pannakisaritak kenka. Diak kayat ti makisarita iti nakainum. Ania? Dimo kayat ti makisarita kaniak gapu ta nakainumak? Wenno, gapu iti daydiay a kuto, ha? Ania kadin dagita nga ibagbagam, Roldan? Asino ti ibagbagam a kuto? Asino pay koma? No di daydiay a Kevin. Inagawnaka kaniak. Ania? Roldan, diak ammo dagita nga ibagbagam. O sige, ditakan. Dinak panawan. Roldan, masaksakitanak. Dinak iguyod. No kasta ngarud, sumurotka kaniak. Ibbatandak kunak la ngaruden. Diak kayat ti sumurot kenka. Ah, kasta gayam, ha? Ulodenka ngaruden nga ilugan iti kotse. Ibbatam ni Bea! Ha? Dayta, naibbatakon. Umaykan, Bea. Umadayotan iti dayta a tao. Awananka iti bain. Addanto aldawmo kaniak, kuto. Mama! Ne, apay, iha? Ania ti napasamak? Ma'am, intulodkon ni Bea ditoy balayyo. Gapu ta pirmi ti nerbiosna itay. Ania ti inaramidmo iti anakko? Awan, ma'am. Ngem ni Roldan ngamin. Pilpilitenna a sumurot kenkuana. Ket saan met a kayat ni Bea. Kasta nga agpayso, Mama. Kasta unay ti butengko. Naimbag la ketdin ta dimteng ni Kevin. Ti awanan bain a lalaki. Pakpakitaak iti nasayaat gapu ta gayyemko dagiti dadakkelna. Ngem kastoy pay ti aramidenna kenka. Mama, mabutbutengak. Bay-am, kasaritakto dagiti dadakkelna. Iho, agyamanak kenka ta tinulongam ti anakko. Pasensiakan no sika ti nagatapak. Awan aniamanna, ma'am. Awan pay daydiay no idiligko kadagiti naitultulongyo kaniak. Ken maysa, napateg unay kaniak ni Bea. Ket diak kayat nga adda dakes a mapagtengna. Ay na, kablaawanka, anakko. Kamaudiananna, nakatulposka met laengen. Isagutko kadakayo daytoy a balligi, Nanang. Anakko. Kevin, congrats. Nagbungan dagiti amin a sakripisiom. Agyamanak kadagiti adu a tulongyo kaniak, Bea. Congratulations. Diakto pulos malipatan daytoy. Bigbigekto iti tungpal biag nga utangko a naimbag a nakem kadakayo. Agyamanak ta pinatgam ti awisko nga agkitata ditoy parke, Bea. Apay ketdi a saan? Basta sika, umayak. Napigsakan sa met kaniak. Ay, congrats gayam, a. Nakastrekka a dagus iti trabaho. Kunakto pay ket, sika ti biruken ti trabaho apaman a makaturposka. Bea. Oh, apay a kitaennak iti kasta? Adda kadi rugit ti rupak? Awan, Bea. Ngem kayatko la nga ibaga nga ay-ayatenka latta agingga ita. Kevin. Sapay la koma ta adda met lugarko dita pusom. Nagarapapak gapu kenka. Ngem no bilang dinak maayat, aklonak a sipupuso. Iti unos ti adu a tawen a panagdatdatonmo kaniak, dika pulos naupay nga uray awan pamalpalatpatam no adda namnamam kaniak wenno awan. Ket dayta ti maysa a galad ti baro a kayatko. Nasayaat ti panagpuspusom, Kevin. Isu a wen, ay-ayatenka met. Agpayso, Bea. Ay, nakaragragsakak la unay. Bay-am, agsalukagak para iti masakbayan ti buklenta a pamilia. Agyamanak, Kevin. O, ala, umayka. Mapanta idiay balay, ta ipakaammota daytoy ken ni Mama. Diak kontraen ti relasionyo. Ngem sapay la koma ta dimo pasakitan ti anakko, Kevin. Ikarik dayta, ma'am. Ipatpategko la unay ti anakyo. Agyamanak, Mama. Talaga a kanayonkayo latta a nakasuporta kaniak. Uray awanen daydi Papa, mariknak ti awan umasping a dungoyo kaniak. Gapu ta sika ti sibibiag a pakalaglagipak iti daydi papam, iha. Ala, agselebrartayo ngaruden. Ania? Ma'am Freda, Senyorita Bea, adda ni Roldan idiay ruar. Ipilitna ti sumrek. Ania? Agyamanak. Mapanko kasarita ni Roldan. Siakon ti mapan makisarita kenkuana, ma'am. Ania? Dika agdanag, Bea. Siakon ti makaammo kenkuana. Apay a sika ti immay, ha? Kayatko a makasarita ni Bea. Pangngaasim, Roldan. Dika koma mangriribuk ditoy. Dinaka kayat a kasarita ni Bea. Gapu ta awan met laeng ti nasayaat nga ibagam. Ania? Pangngaasim, ta dimon riribuken ti kaayan-ayatko. Ania? Kaayan-ayatmon ni Bea? Sika a mayarig iti kuto? Pagbabawiamto daytoy, Kevin! Saan a maaklon ni Roldan a siak ti inaklon ni Bea, Mr. Lonely. Ngem idi agangay, naaklonna met laeng ti gasatna. Ket ita, umadanin ti kallaysami ken ni Bea. Ket sapay la koma ta madaeranmi dagiti sumangbay pay a pannubok iti biagmi. Kastan ket agyamanak, toy pagayammo, Kevin. Kevin, pagayamko, agyamankami iti panangibinglaymo iti pakasaritaam. Ipaneknek daytoy kapadasam a saan a tubeng ti kinarigat iti biag tapno matun-oy dagiti arapaap. Ala, ituloymo ti aggaggaget, ken ituloymo ti agbalin a nasayaat a tao. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Kevin iti probinsia ti Cagayan. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.